Sonang doau hupapeak hut mamitor nok. Hatani debata turpu si jahao di bodario dienet sian heber bidu 10 ayat 1 rodi 2 songonom ma hatani debata. Manotong ma holong niroha didongan. Unang halang gusok kamu partamueon. Ay marhite siani hado ditamui halak akka suru-suruan so pamotoan na. Ido yang gosa na pinuji ma debata. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata na totong patuduhon holong mi di hami. Marhite hatam di bodario di pengotoh hami asa marlas ni roha mahami moloboi dope hami martamuei. Unang dihalang gusok kami partamuei ni. Alai naing ma di hari kotok kami. Uka marohanami asa totong ringgas patupa partamueon. Di bagasan Yesus Kristus. Amin.